Nyob zoo na kwv tij phooj ywg sawv daws na. Hnub no kuv yuav los tham txog ib qho kev yuav niam loj niam yau na, niam ob niam peb na. Kev yuav ob peb tug niam no mas hauv kauv mais yeej tsis hav hmoo na. Luag tsoom nom tsoom tswv luag yeej tsis pub yuav, kom yuav niam ib leeg txiv ib tug xwb no, tab sis mas peb Hmoob mas luag tias, lawv hais tias hit khoom pab phe nis no yom, poj ua tseg yawm ua cia ces yeej khwv yuav li ntawd los lawm ces sawv daws kuj pheej yuav ua ntu zus los mus lawm thiab. Tab sis tham no mas kuv tham tsis pub raug leej twg na. Kuv tham rau peb cov kwv tij Hmoob thoob plaws rau lub qab ntuj no, cov sawv daws tseem npaj siab hais tias xav yuav niam yau. Mas qhab tos yuav niam yau no qhov ib, yuav tau npaj li cas? Qhab tos thib ib koj yuav tau los lab dus mus hais koj tus niam loj kom nws yuav tsum pom zoo koj thiaj yuav tau na. Qhov ob tuaj koj yuav tau npaj nyiaj txiag kom txaus coj mus ua tshoob ua kos. Qhov peb koj yuav tau mus thov kwv tij neej tsa los yog mej koob thiaj com cov tub tshoob tub kos ntawd. Vim li cas ho hais tias kom yus mus thov? Koj niam thiab koj txiv thiab koj cov kwv tij lawv qhov lawv pab koj ces lawv tsuas pab tib zaug xwb na. Zaum ob ces yuav tsum yog yus hav piv xoj yus lawm. Mas kuv pom peb Hmoob coob coob leej ntau tus sawv daws yuav yuav niam hlob niam yau thiab tab sis mas muaj ib nrab ces lam yuav xwb, tseem yog cov laus them nyiaj thiab na. Niam yau niam thib ob thib peb los tseem yog cov laus them nyiaj, cov no mas yog cov ua tsis tau txiv. Cov no kuv pom tau tias coob leej yuav lawm yeej tsis zoo, rau qhov koj yeej ib txwm ua tsis tau txiv. Koj twb tsis kub koj ne, koj mus lob ua dab tsi no na? Luag cov luag yuav zoo no luag ua tau txiv lauj. Luag hais tias tsuas yog tej laus nta tsa luag yim ib zaug xwb, zaum ob zaum peb ces luag yeej ua zoo hais niam loj, luag yeej npaj laib luag nyiaj txaus txaus luag mus thov tub tshoob tub kos luag mam mus yuav. Luag yuav lawm luag hlub kom kawg paus kawg ntsis, tsis pub kom muaj teeb meem mus txog neej txog tsav txog kwv txog tij tau kho, tsis pub kom txog nom txog tswv lauj. Ho koj ib tug neeg tsis muaj peev xwm pom lawv yuav los koj lam yuav, nyiaj koj twb tsis muaj ib kis mus them na, li tshoob li kos koj tseem kom tej niam tej txiv rov qab them dua zaum ob, zaum peb tseem yog lawv them thiab, tseem kom kwv tij pab thiab. Qhov no ces yog leej twg ua li no mas nws tsis yog lawm. Peb Hmoob uas cov ntshaw niam hlob niam yau ob peb tug na, puas yeem yuav yuav ces yus yuav tsum koob yus, yuav tsum ua kom tau. Qhov no yog qhov ib. Qhov thib ob tuaj mas thaum yuav tau lawm yuav coj li cas thiaj haum, thiab qhov pheej tsis haum yog tim qhov twg no na? Qhov tsis haum yog tim los ntawm tus txiv neej xwb, kuv hais nej na. Poj niam no, tus niam loj no ua ntej nws yuav kam koj mus yuav ntawd nws twb xav tag nws thiaj tso cai koj mus yuav. Niam yau ua ntej niam yau yuav los yuav koj, niam yau yeej xav tag mam los yuav koj, yeej txaus siab los ua koj tus niam yau. Yeej paub hais tias kev niam loj niam yau no zoo li cas lawv yeej txaus siab los lawm. Tab sis lub sij hawm yuav tau los txog ntawd koj coj tsis zoo, koj hlub ib tug tseg ib tug ne. Tej zaum koj yuav lab niam yau los txog koj ho rov qab mus npuab niam loj tsis hlub niam yau, loj xov ntxub niam yau cov me nyuam nrog niam yau tib si. Tej zaum koj ho yuav lab niam yau los txog koj ho mus npuab niam yau lawm xwb, tso plhuav niam loj ua kab theeb tim puam nas qhuav noog nki, loj xov ntxub nws cov me nyuam tib si nrog niam loj tib si lawm. No ne, qhov tsis zoo mas yog qhov no. Mas peb ua neeg nyob no ua ntej koj yuav yuav koj yuav tsum hlub kom sib luag, luag thiaj nrog koj nyob tau, luag yeej nyob muaj neeg muaj tsa, luag los yog neeg ib yam no na. Ces kuv xam pom hais tias peb Hmoob qhov muaj teeb meem ntawm niam hlob niam yau no mas yog tim los ntawm tus txiv neej, tus txiv coj tsis zoo no na. Qhov muaj teeb meem tsis sib hlub, tsis sib haum xeeb. Ho qhov yuav ua li cas thiaj haum xeeb? Qhov yuav ua li cas thiaj haum xeeb no, ces yuav tau hlub kom koob pheej. Luag tej laus hais tias rab teev rab tsi tsis pub kom hnyav rau tog twg. Tsis hais poj niam, niam loj niam yau, me tub me nyuam, yuav tsum hlub tib yam nkaus no na. Peb kev cai yuav niam yau no mas, peb cov Hmoob txoj kod mais niam yau no mas lawv hais tias kom hlub koob pheej no na. Ces koj muab piv kiag li hais tias koj cov niam hlob niam yau no ces ib yam li koj cov me nyuam na, koj hlub ib yam li ntawd, ces lawv yeej nyob tau na. Kuv ntseeg hais tias lawv nyob tau. Ho cov nyob tsis tau thiab lub neej tawg ces yog koj hlub tsis koob pheej lawm. Ces kuv muab tham tso rau peb cov kwv tij sawv daws mloog seb puas yog li kuv xav no thiab kuv tham no thiab. Yog nej sawv daws hais tias yog thiab no los, yog cov yuav thiab twb ua dhau lawm kuv tsis hais. Tab sis cov tseem yuav yuav tshiab no xav kom yuav tau coj kom zoo na. Yog leej twg coj tsis zoo tsis cas pes yuav los puas peb Hmoob lub koob lub npe qhov yuav niam hlob niam yau no. Lawv tej laus tias ib lub quav tsuag puas ib tsu hno na, ib leeg ua puas tag nrho sawv daws. Es kuv zoo siab muab ob peb lo lus no tham rau peb cov kwv tij phooj ywg Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj no sawv daws coj mus mloog thiab ho coj mus xwm xam, coj mus kawm thiab yom. Los hais tsis yog los thov zam txim thiab muab tso pov tseg mus. Es sawv daws ho sib cog ua mus rau qhov zoo na. Ua tsaug ntau ntau.